Ar tama-w illa Mass Kamal Serbuḥ, aselway n tiddukla le CAM, le Centre Aqbayli n Montréal. Ad s-iniɣ azul, ini-aneɣ-d d acu d iḥulfan-ik, kečč d anebgi, terziḍ-d ass-agi ar salon d'exposition. D acu d iḥulfan-ik ilmend n leqdic-agi, a Mass Kamal? Azul a Suɛad, azul i Kamal. Ihi, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant tazwara i terbaɛt-agi n TQ5. Tanemmirt-nwen, kra n tikkelt gar ad d-ili kra, tettasem-d, tettilim-d, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant. Sin akkin, iḥulfan-iw ɣef wayen, ɣef temlilit n wass-a, la réseau des professionnels kabyles au Canada, à Montréal, au Québec et tout. Ad iniɣ, wagi, ça fait, d tiẓrigt tamezwarut tagi, ufan ilaq ad d-tuɣal yal aseggas. Akka, ilaq ad tili am leqdicat nniḍen i d-yettilin yal tikkelt di la communauté kabyle ici à Montréal, ufan ad d-yettuɣal le salon-agi. Xaṭer, c'est une occasion, nous avons découvert des professionnels, akka ur nessin ara, ur nesli ara yes-sen, ur ten-nessin ara. Ass-agi d tagnit anida nessen-iten. Tikwal, ad niḥwiǧ yiwen i kra n ccɣel ad t-id-nexdem, nettruḥu sani nniḍen, ziɣen yella gar-aneɣ. Ayɣer ad nruḥ anda nniḍen ma yella yella gar-aneɣ, abeɛda ma yella d ccɣel yelhan, d ccɣel igerrzen i ixeddem, ihi ilaq awufan ad nettruḥ akka gar wigad-nneɣ, iwakken ad nemyussan, ad nemwali, ad nemɛawan gar-aneɣ, ad nemyerfad gar-aneɣ. Ihi, am akka, imḍebbren le salon-agi, ufan ad d-tettuɣal makka ar wannect-agi, yal aseggas ad d-yettuɣal wannect-agi-ni. Tanemmirt tameqqrant. Ma nettwali akka, nemlal-d annect-agi n Leqbayel akk i yellan dagi ass-a. Ilaq-aneɣ ad truḥ yiwet uxemmem-nneɣ akka, tiktiwin daɣen ar tmurt, ayen yettilin di tmurt, mačči d ayen isehlen. U ilaq awufan, xerṣum d tidrin, ad ten-id-nader, ad d-nini ayen yettilin di tmurt. Ama d tiwaculin n wid yellan di lḥebs, neɣ wid yellan di lḥebs, wid akk ɣef ay iɛedda lbaṭel, ad d-nini tikkelt nniḍen, kra n tikkelt deg way gar-at-id ad nemlil akkagi, tettunefk-aneɣ teswiɛt, ilaq ad d-nini aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ nettxemmim ar ɣur-wen, ad nettmuqul acu ilaqen ad t-nexdem, acu mu nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. Ur ilaq ara nsetḥi s warrac-nni-nneɣ yellan di lḥebs neɣ d acu, ur ukiren ara, ur xdiɛen ara, d arrac-nneɣ, d atmaten-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ. Ihi, tanemmirt-nwen. Mass Kamal, tessuddesem-d yiwen n leqdic, yennayer, le 14 janvier. Ad k-fkeɣ asawaḍ kečč ad d-imeslayen ɣef leqdic-agi. Yerbeḥ. Tanemmirt tikkelt nniḍen ihi, a Suɛad, ɣef tuttra-agi. D tidet, nhegga-d imensi n yennayer, ad d-yilin ass n 14 di yennayer, janvier, donc le 14 janvier, d amenzu n yennayer, ad yeɣli d wis sin, s wis sin n yennayer. Nxedm-it ass n 14, axaṭer ad d-yeɣli d ssebt, dagi imdanen akk ad ilin stufan, i wakken ad d-asen ar temlilit-agi-ni, ar tmeɣra-nni n yennayer, ar imensi n yennayer. Acu kan aseggas-agi, ad s-nefk yiwen n wudem, mačči, axaṭer tura nekkni ayen iḍerrun, iḍerru di tmurt, ayen yellan, yella, acu kan, ilaq ad nkemmel. Akka, ilaq ad nkemmel tudert-nneɣ. Win yettɣennin ilaq ad ikemmel ad iɣenni, win iceṭṭḥen ad ikemmel ad yecḍeḥ, win ixeddmen isefra ad ikemmel tamedyazt-ines, win yesṭenṭunen deg uzal ad ikemmel asṭenṭen-ines. D acu, ilaq ara ad ten-nettu. D ayagi kan, ihi ad d-yili, ad s-nefk taswiɛt, ad s-nefk udem, am akken, ɛla ḥsab teswiɛt-agi, ad d-yili imensi, ad nwali amek ara d-yili. Ass n 14 yennayer, le 14 janvier, ad d-ilin sur la métropolitaine Épinaf, la 20e avenue, c'est le centre La Perle Bleue, le centre communautaire haïtien i d-yusan sur la métropolitaine et la 20e avenue. Tanemmirt. Ad yili imensi n yennayer a Mass Kamal, ad yili seksu, ad d-tili tmeɣra, anwa ara yecnun, fkan-aɣ-d ugar isallen i yimsefliden i d aɣ-d-ittabaɛen. Parce que ur t-nwala ara, vous l'avez pas encore annoncé waqila leqdic-agi. Exclusivité n tiliẓri TQ5. Et il est annoncé, il est annoncé timidement, akka di tazwara. Acu, l'affiche, nettraǧu l'affiche ad d-teffeɣ, ahat azekka neɣ slazekka ad d-tili. Akka dɣa, walakin ad ɣ-tt-id-iheggi, ad nexdem cwiya la pression fell-as. Ihi, ad d-teffeɣ l'affiche, ad d-yili, donc, d imensi, acu aseggas-agi, ad d-yili d imensi n yennayer, mačči am wakken i d-yettili zik, iseggasen yezrin. Ad d-yili d imensi, tusma s seksu-ines, s useqqi, s uyaziḍ, akken ad d-yili, am akken. Acu kan, aha, nekkni iseggasen yezrin, nxeddem-it-id akken nniḍen. Ccɣel d tabumexluṭ kan akken, ciṭ akka, ma aseggas-agi, ala. Ad t-nexdem akken nniḍen. Ha-t-ayen. Winna, nuɣ tanumi nxeddem un DJ, le DJ-nni, tili ad d-yili, acu d winna, ad nwali amek akk ad s-nefk udem, axaṭer mazal, c'est pas clair, ula nekkni ur neẓri ara amek ad tt-nexdem, meɛna, am akka, mačči d tameɣra n ccḍeḥ kan, akka, mačči d tameɣra n ccḍeḥ kan, c'est un moment anida ara d-nemmeslay, ara d-nemmekti wid, ayen tettidir tmurt taqbaylit, ayen ttidiren Leqbayel irkelli tineggura-agi. Tanemmirt a Mass Kamal, akka i d-tenniḍ, ddunit tettkemmil. Wa d s wawal-agi n Mass Kamal Serbuḥ, ad sen-nini akk i warrac n Leqbayel i yettidiren dagi di temdint n Montréal, init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ, akken i d-yenna. Yelli t-yenna, ay arrac-nneɣ, akken i d-yenna Yidir, Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi. Hada. Yeɛfu Rebbi. Leqdic igerrzen i lmend n Yennayer. Afud igerrzen a Mass Kamal. Tanemmirt a Suɛad, tanemmirt a Kamal, tanemmirt a TQ5.